aga sa üksi ei mängigi? ei, mulle ei meeldi see soolane. Siis on nagu võimalust näha ka siin midagi videos, ma arvan. Kui me mängime squadi. Muidu näeme ainult sinu surma esimese 2 minuti jooksul. Jaa, ja see oleks mõteta, see oleks nagu suhteliselt mõttetu. A few minutes later. Opa! Mis siin juhtus? Ragnar, Sten, lähme ja sõdime natuke, üritame ellu jääda, mis oli, Halvõis? Halvõis, jah. See on siis Norras või Rootsis? Skandinaavias. Jah, oran kriips seeb, järelikult on Skandinaavia. Ja pluss seal oli see punane hütike. See on Battlefield 5 kaua oodatud Battle Royale mängulaad, mis siis on lõpuks jõudnud teosesse, mis ilmus eelmise aasta novembris vist. Eks siis 7 kuud umbes möödas. Umbes nii. Mingi jumal seda teeb. Natuke ikka vähem. 4 vä? Oota, sa mõtlen november, november. Ütleme nüüd ikka 4 pool. Siin on siis nii-öelda ooteala, kus tavaliselt tulistatakse hästi palju ja kekatakse niisama. Aga korjaga mõni lahe relv üles, lase kedagi. Keegi ei sure niiku nii. Jaa, siin ei sure niiku nii. Võtame kellegi ämmu ära näiteks. Aga ma ei tea, kus need relvad on. Ma ei ole... Aa, näe, siin on midagi. Ega Battle Royale mängudes ei olegi ammu näinud neid ootealasid. Apexis seda ei ole. Noh, jah, mida sa seal Apexis ikka ootad? No, jah. Sa valid enda tegelast või tegelikult pigem. Ja nii, mida nüüd vahepeal olen mänginud, see... mis on Fear the Wolves. Seal ka ei olnud. Oh no! See hakkab pihta, see hakkab pihta. Las ma arvan, et lähete lennukesse. Me läheme lennukesse ja nüüd sa näed seda suurt tulerõngast, mis siis etendab seda klassikalist piirajat nagu teistes Battle Royale mängudes, aga kui tavaliselt on see lihtsalt mingi OE, siin mingi energiamuutus, nagu näiteks ala pupk või mis see... Fortnite. Ei, Fortnite'is on torm, see on natuke... Okei, Apexis on ka põhimõtteliselt punane või orange sein. Jaa, oota, kus keegi, need tüübid lähevad kuskile, kas ma... okei, sinna. Sinna, selge, sain. Aga kui ta talvisel alal langeb niimoodi alla, kus ta käed ei peaks olema kindlasti ka kaetud. Ei, see ei ole tähtis, ära mõte üle. Siin on, ühesõnaga sa näed seda suurt rõngast, ma näitasin sulle kaarti hetkeks. Siin sa näed, et kohe automaatselt on sul näha, kus kohta see rõngas tekib või noh, kuhu ta on juba tekkinud. Kui teistes mängudes näiteks on niimoodi, et sa hüppad saarele ja kui sa oled seal natuke olnud, siis alles saad teada, siis siin on kohe see tuline rõngas aktiveerunud. Kuigi seda ikka ette ei tea, kuhu ta lõpuks välja jõuab. No selles mõttes kindlasti, aga üldiselt on ta nagu nii-öelda aktiveerunud juba. Võtame siit asju. Sa said oma esimese relva. Ma võtsin, kas see on meie oma. Seal on, ma nägin ka enda oma. Tõenäoliselt on siin vastasid ka kuskil. See ei ole eriti... Oha, näed, teammate'is bleeding out. Keegi juba tegi sellise otsuse, et hei, me tuleme siia kõige rahvarikkamasse kohta. Opa! Mis siin juhtus? Ma ei saanud isegi aru, kus ta... Tema sõber oli kuskil seal eemal. Kas see on nüüd minu oma või? Ma ei saanud aru. Ma ka ei saanud praegu midagi aru. Ta nägi välja, et võõras. Ta oli ka nagu veritsemas praegu. Kas sa oled siin? Ai, see on nüüd see... See on see teine, jah? Jah. Ma igaks juhuks mainin ära, et täpselt mu näe hois on Mikker. Sellepärast, et ta jäi kuidagi halvasti. Vaatame, üritan natuke sättida seda siin samas jooksvalt. No näed, nüüd on tundult parem. Mis need teised tüübid teevad? Siin on nüüd see... Hoppe! Ja okei. AIDS. Mulle meeldib ta tag. Irooniselt kombel. Endiselt veritseb. Näe. Kiiresti ta liigub. Norra lipp on. Selgus. Siis minu esimene pakkumine õige. See on Norra poolsaarel. Juba oleks meelest ära Halvõi. Halvõi, jah. Aga... nojah. Ma juba nägin vastast tulemas. Ja nad saavad surma. See on tõesti hea nurk. Opa, seal ta on. Nii, ja sellel tüübil ei ole relva. Tal on luga või? Jaa, väga... Ja tal õnnestus see ilus. Oi! Ühesõnaga, jah. 19. positsioon, ma arvan, et nii halvasti ei ole mul kordagi läinud nende paari tunni jooksul, mida ma olen seda mängu mänginud. See on esinemise ärevus. See on esinemise ärevus kindlasti. Quit. Jah, me ei viitsi vaadata, kuidas mingid tüübid seal tüübid seal jauravad. Siin on siis nii-öelda meie soorituse hindamine. Siin on mingid erinevad asjad, ma ei tea, kas... Kui palju sa tulistasid, kuhu sa tulistasid, mitu kuuli, mitu tapmist... Vähemalt me olid viimane enda tiimis. Üks jäi nulli peale. See on nagu pluss. Squad, sellepärast, et soolot ma eriti ei viitsi, sellepärast... Muidu me vaataksime täpselt sama asja, ainult et siis ei ole isegi võimalust, et tiimikaaslastel hästi läheb. Ja mis su senine parim koht meeskonnas või üksi olnud on? Mängisin esimese mängu squadi, aga ma olin üksinda. Sest ma ei tea, sest tuba ei tult täis midagi siukest. Ja siis ma olin üksinda reaalselt. Või siis ma ei pannud tõesti tähele, kuhu mu tiim kadus. Ei, see võib olla ka tõenäoline, et sa panid squadi, aga ei tund täis. Tõenäoliselt oli see nii. Olin üksinda ja siis ma jäin kolmandale kohale. Kui ma eelviimases ringis äkki jooksin mäe otsa ja seal oli juba terve squad ootamas mind. No siis pole kunagi midagi teha tegelikult. Ja siis enne seda suutsin ühe tüübi maha võtta. Aga jah, selles mõttes esimene mäng läks juba päris hästi. Kaua need ootajad muidu on? Praegu ma vaatan, et päris pikalt on lennud juba. Ma ei tea, sellised. Okei, rääkides ootajast, siis see saab läbi. Ja, sa pead alati, see on niisugune videomängude reegel, et sa pead alati kurtma hakkama. Miks see laadimisega ka nii kaua ees, siis sa saab otsa kohe. Miks ma ei võida juba? Miks ma pihta ei saa? Ja siis vastased kukuvad. Proovime seda, me proovime seda taktikat. Siin siis võitlevad, ma saan aru, sa saad valida siis, kas selle Brit või teine pool. Siis kõik on siis Britid või? Sa saad valida erinevaid. Switch faction. See on siis... Britid ja siis... Õpime lippe tundma, see on näitsi Saksamaa siis. No peaks olema küll, jah. Aga neil oli siuke lippe. Mina ei tea. Või midagi sinna kanti, ühesõnaga. Oleme Brit. Lesbi British. Seal on need erinevad klassid nagu tavalises mitmikmängus on, aga siin need ei mängi mingit rolli, need on lihtsalt visuaalselt. Miks nad see üldse sees on? Mina ei tea, lihtsalt, et mingit varieeruvust pakkuda sulle. Kuigi nad tegelikult midagi pakkuvad. Jah, oota, lähme otsime mõne inimese üles. Minu mõnest on neil hästi suured pead. Või noh, vähemalt suhteliselt... Keha suhteliselt. Vaata, kui mu käsi läheb... Püsi paigal! Tahan näidata... Kui korrati rõve mu käsi on. Oota, sina. Vaata, hästi suur pea. Isikeb. Et muidu nagu kehasuhtes ei ole, kui sa juurde tuled, su käsi on nii väike võrdes tema peaga. Vaata seda kätt. Vaata, kui tilluke see käsi on. Issek oige. Pantoonio. See on väga, väga veider. Vaat selline värk. Nii palju, kui ma mänginud olen seda paar tunnikest, siis mingi, ma ei tea, mingi 5-6-7 matsi äkki. Ta on nagu okei, ta on sellise vahelduse mõttes on lahe, I guess, aga see on Battlefield 5, mis mulle nagu eos väga ei meeldinud. Ma ei tea, ta tundub kuidagi see peamine komistuskeevi kõikidele tõenäolisetele mängijatele, kui Battlefield 5 ei meeldinud, siis Firestorm ilmselt ka. No selles mõttes, et kui meil on, no ma ütleks, et Call of Duty puhul Blackout oleks nagu piisav motivaator, et Call of Duty 4 aasta, Black Ops 4 aasta, siis Firestorm motivaatoriks, et osta endale Battlefield 5, ma ei ütleks. Kuhu kuradi kohta te panite selle? Ma nüüd panin täitsa mööda. Oota. Kus? Ma olen hoopis valel poole. Miks te kõik välja ütlesite? Ma on hea küsimus. Seekord läks veits nihu. Kas ma saan juba võtta? No vahemaa pole kõige suurem. Mis mulle absoluutselt ei meeldi, see kolmnurk seal kaardi peal, minikaardi peal, eks siis mina olen see kollane on ju. Ma isegi kui see koonus seal on, nagu praegu on, vaata, ma ei saa mitte kunagi aru, mis kuradi pidi ma olen. See on nagu nii juurid segane miski pärast minu. Aata, selle järgi nagu ei juhindu praegu. Ei nagu... Sa vaatad... Ma vaatan seda minimäppe on ju. Ta ei liigu üldse selles suunas, kui sina vaatad. Ma isegi ei saa aru, kuhu pooles ma vaatan, sellepärast, et see on kuredi võrdsete külgedega kolmnurk. Oleks ta siis mingi nooleke vaata. See on veider disaini valik. Veid selgem. Sellepärast, et see nagu see hall koonus, see vaatevinkli nurk nagu... See ei ole näiteks, ma ei tea, sellisel taustal ei ole nagu väga selge. Eriti kui kõik need teised kaardielemendid on ka sellised, nagu nad on. kas need lumised jalajäljed on viitavad siis meeskonnale või need on lihtsalt kogu aeg siin? Ma just mõtlesin sama, aga siis ma vaatasin enda selja taha ja ei. Aa, okei. Ups. Need ei ole kellegi. Aga see oleks jumala äge. Saaksid sellegi juhindada ju. Selle pukki talvekaardi peal minu meest on nii, et vastase jalajälgi. Jah. Mingid kaavad ära siiski, aga need aitavad sul ikkagi juhindada milleski. Aga siin ilmselgelt ei ole, sest sul ei ole endalgi ühtegi jälge. Aga seda või ütleme, et graafilise Battlefield 5 näeb endiselt hea välja. Jaa, seda kindlasti. Lumi ja kõik see, et see on vapustav. Ilust on tõesti. Ja see tuli seal taga on tõesti nagu mordor tuleks lähemale sulle. See on jõhkralt nagu äge nagu element selle mängu juures, et ma olen seda isegi võibolla korduvalt viimases podcastis kindlasti, aga minu arust enne seda ka, et nagu see tule... mis ma nüüd teen? See tule rõngas on esimene selline tõsiselt võetav see... Reaalne oht, mitte ainult markeering, et näed nüüd, sa pead edasi liikuma, vaid päriselt sa ei näe midagi, sa näe oma meeskonna kaasasi ja see mõjub umbes nagu oleks põrgus kuskil. Jaa, täpselt. See on nagu sa tunned nagu, et päriselt on mingi asi. Sõpad läks endast välja, ma vaatsin. Jaa, sellepärast, et mind ei olnud nendega alguses koos. Relvade kohta pealt, nagu sa näed, mul on mingi scope siin, mingi sihik, siis see on tänu sellele, et see on nii-öelda teise taseme relv. Esimese tasemel seda ei ole, kolmandal on mingi extra fancy scope minu mõnest peal. Eks siis sa tahad sellega öelda, et ise endale scope summuteid, mida iganes juppe külge panna ei saa. Jaa, et siin ei ole nagu, samas nagu sul ei ole ka sellist nii-öelda kohustust vist seda teha, et sa ei pea nagu enda silmi kogu aeg lahti hoidma, et kuule, nüüd peab nagu, et nüüd peab otsima, et kurat, ma ei saa praegu hakkama, et on siuke lack of the draw nii või noh. Mulle meeldib see, et siin saab nagu erinevad pubki võib algus kuudest ja võib-olla isegi aastates igale poole ronida automaatselt. See on muidugi Battlefield 5 enda eelis juba. Jaa. Mida te loobid siin? Kas siin toimub midagi? Kive? Või ta näitab suunda? See on ka variant muidugi, jah. Kuidas see on see pingimise süsteem? Ma saan aru, et sa saad näidata suunda või midagi. See on hea küsimus, sellepärast, et ma ei ole veel kasutanud paljusid asju, paljusid elemente. See tõenäoliselt on muidugi ka, näe, siin oli see danger. Võibolla ta kasutas valet seda nuppu, ma ei tea. Tõenäoliselt mängib ka rolli see, et ma ei ole Battlefield 5 mitmikmängu mänginud, kus need elementid vaata... hästi palju kasutust leiavad inimeste poolt. Aga jah, need on olemas. See on vähemalt fakt. Seda me saame kinnitada, et kuna nemad on kasutanud, siis need peavad eksisteerima. No eks me näeme neid siin veel nüüd aktsioonis ka. Kuhu sina oled? See sinine joon selle kaardil viitab siis? See on see nii-öelda järgmine ring. Kuhu see nüüd tuleb, jah? Et nüüd me oleme sellest piirist üle ja siis siia selle piirini jõuab see tulerõngas, mis hetkel liigub ka. Ta veits mõjutab jah tempolt ja ütleme vaikuse astmelt eriti mängu algusfaasides just pubki. Puhtalt sellepärast, et kui alguses pole nagu Apexis sellist ringi jooksmist ja tulistamist ja möllu kohe. Oi! Kes kurat, kus? Mis? What? Mis asja te teete? Kes sa turistas praegu? Tema või? Ei! Ai, what the fuck, kus kohas? Ma ei pannud tähele nüüd. Heakene küll. Keegi oli selja taga tõenäoliselt selle. Revive by squad, siin on oma, heakene küll. Kebi püsti. Kas sul eludega on? Heal self. Siin on sellised asjad. Siis sa pead veits ootama. Ja... paneme veel ühe laks. Ühe saab põhimõtteliselt veel panna. Jah, sest mul peaks olema. See, jah, ühesõnaga kuskil on. Ma ei tea, ma lähen tiit. Kas nad said need tüübid maha? Ei. Ju siis ei. Tornis siis või? Ei ole tornis. Ma ei tea. Hopp. See on muidugi see halb, et võtame näiteks... already equip. Võtame püstoli ülesse. Et ei saa päris täpselt aru sellest. Oi! Luutimise, mida luutimine võid see asjade korjamine kuidagi kohmakas mulle tundub. Kuidagi siuke veits kentsakas. peaks selle ära vahetama, et mu crosshair punane on automaatselt. Jaa, ma tahtsin seda praegu mainida, jah. Sest see nagu ajab segadus, mõtled, et kurat, kas ma nüüd sihin vastast? Jaa, tükk aga vastasin seda. Milles mulle meelde tuletan, enamus tavalistes mängudes, mis ei ole nagu competitive shooterid, ongi ju see, kus sa vahet sihiku vastasest peale, see muutub punaseks, valgest näiteks punaseks ja see automaatselt tekitas, kui sa vahepealt, kui sa vastasid nagu meeskonna kaasase poole, panid talle sihiku peale, see nagu tema oleks vastane hoopis. Nii, aga kas me nüüd otsime kedagi siit? Siin ei ole kedagi. Nii vaikseks kõik on jäänud. Ma ei saa nüüd aru, et kas oli keegi või ei olnud keegi? Nagu oli, aga maha vist ei saadud. Samas nagu vahet ei ole, kellegil nagu väga vahet ei ole, vaata. Killoogi ma ei märganud ka praegu, et oleks nagu näidanud. Siin on see... Samas ma ei tea su meeskonna liikmete nimesid praegu. Jah. 2 tükki on igatahes oma klanni venad ADHD. Neil on siis noh, attention hyperactive something disorder. Aga sul on 31 kuuli ma vaatan ainult. Jah. Ma vaatan, et teised poisid nopivad neid ülesse tunduvalt kiiremini. See võiks sulle nagu Apexid, sa võtad menüüs lahti selle, mis kuule sul on vaja, annad teada, nad annavad sulle. Jumal teab, mina ei tea. Võibolla on, nagu siin me oleme selles mõttes kehvas seisus, et ei ole niivõrd palju aega veetnud selle mänguga. Kas tahaks teada, kas meil on nagu mingi plaan ka poistel või ilmselgelt minul ei ole piisavalt vahendid, et mingeid vägesid juhatada oma 31 kuuliga. Kas see auto hääl oli oma inimest? Ei, see oli kellegi võõra masin. Okei. Sellepärast, et muidu... Aa, see on ikka oma. Ei, see on mingi teine peaks olema. Okei. Siin ei ole midagi head. Kas tegelikult äkki me näeme tanki või teisi sõiduvahendeid või helikopterit? Jaa, see on lihtsalt for show. Aa, okei. Minu mõelest. Kurb. Aa, ei ikka saab. What the fuck? See on nagu väga pisike. See on jah viidel. Mis ta kohe automaatselt kohe ei jää ette? Miks sa pead teatud nurga seda vaatama? Nii, poisid. Mida nad teevad? Ma ei tea. Läheme kuskile. Ma mängisin üks... Noh, eile õhtul mängisin. Üks mäng oli selline, kus tüübid ikka koordineerisid oma vahel. Noh, mina muidugi ei saanud nendega kaasa koordineerida, sellepärast, et mul ei olnud mikrit taga, aga ja ega tegelikult nemad nii-öelda mängusiselt ei rääkinud, aga ma eeldan, et nad koordineerisid nagu nii-öelda partisiseselt, sest sellepärast, et nad ikka korralikult jooksid nii-öelda, tegid seda klankimist ja kõik. Ja sükest korraliku kaitseväe taktikat, et üks on ühel pool teed ja teine teisel pool ja kõigepealt liigub üks ja siis teine ja kõliki kaitseväelased. Püssitorud on ikka õiges suunas. Mitte maha suunatud. Mitte nagu häbist maha pandud, jah. Häbist maha. Jah, ja siis ikka igat mäenõlva ületati niimoodi, et hiiliti kõigepealt siia peale või noh, kükakil nagu mindi ja siis vaatad üle ja siis alles püsti ja jooksma. Kas... Okei, te olete siin. Oho, selge. Aga... Ano, näe. Keegi siin kükitab juba. Nagu... Okei. Ma üppele taba seda strateegiat praegu ära. Aga tundub, et see on vaikselt tulemas. Iides kui tulistamine algab, see on selge. Jah. Jumal tänate, et midagi vahepeal ei juhtunud, sellepärast, et ma vaatsin mööda. Vaatsin eemale. Mis nüüd korra kaarti ka, mis seis meil? Meil on selline seis, et ring on vahepeal siia jõudnud. Eks siis neil meeskonnad on see kuuli kõik täis ja ootavad seda oma... Jaa, kuulid on täis. Kord on ilmselt saabuvad. Ja minu... Palju seal on? 17+5. 22 kuuli pumbas. Pumbarauas. Aga tundub, et on jah, siuksed passijad poisid rohkem. See on lahe, et juba kaugelt on näha, vaata. Tossu lähenemas. Jaa, see on jõle tuus. Ma räägin, see ring on nii hea. See on kõige parema asi selle mängu juures. Jaa, visuaalse mõttes ta nagu töötab. Nii, me peame nüüd sinna poole minema. Kas poisid juba liiguvad? Poisid juba liiguvad, selge. Squad! Man up! Move up! Ready up! nii. Oi, siin on ju mingi hütike. Siit võib manti leida, kui sa oled... Oi, näe, armor plate. Ja veel pumba ämmot, mida ma vajan. Õigemini tähendab, mida ma kasutan, aga mida ma ei pruugi vajada. Paneme selle. Nüüd sa näed seda animatsiooni, mis on alati sama. Üks auk ja... Oh, näe, see on katki. Pikem riba. Nii. Kas me läheme nüüd kuskile? Kus nüüd? Nii. Oota, te olete seal siis. Su relv on natuke lumine. Noh. Siuke talvine värk. Läheme siit. Ei no, maastiku vahenduse mõttes on ikkagi Battlefieldi mõttes ka hea. Sest noh, Fortnite'is, okei, me lund oleme küll näinud, aga mitte selles võtmes. Apexis on kogu aeg praegu üks ja sama olnud. Pupkis tuli jah, kuigi lumekaardid. Vaata, kas see on nüüd? Miljöövahetused ei kunagi paha. Jou. Nii. Nii, nüüd mul on 45 kuuli. Upgrade. Yeah, boy! Tundub jah, et need tüübid on rohkem sellised ettevalmistujad. Et luudivad ja korjavad ja siis... Mängivad Battle Royali. No jah, ühel äkkel otsivad inimesed välja või siis ootavad minna, et keegi tuleb nende juurde. Kurat, need... Mulle ei meeldi see, et nad ei eemaldanud enda seda, noh, neid markereid. Pidevalt on sassi asju. Aa, okei, jah. See peaks sinna juba. Kas ta juba... Ei, see pole tema. Aga lahing tuleb enne lähemale. Kriegen Folle on igatahes seal. No, no! Poisid! Kas seal on kedagi? Kas ma vahetasin enda... Vaatan, et ma vahetasin vahepeal märkamatult enda relva ära. Kuskil. Sama relv erinev sihik vist. Mingi segaduse käigus on... Oi, nüüd on aeg joosta. Oi, isegi võib-olla mitte nii kõvasti. Aga rõngas tuleb ja rõngas tuleb kiirelt. On aeg jalad selga võtta, poisid. Op, ära jõnd jää siia. See on ägedus kõik putu. Nii. 23 inimest on elus. Ehk siis 19 veel. See poiss üritab siin stealthi teha. Mina nagu väga ei aita talle kaasa. Kükitases siis... Või noh, seistes püsti peaaegu. Võrreldes temaga. Vaatan, et sinna suunas ennustatakse inimesi. Seal on väike traktor, millega saab sõita. Treileris oli näha ka, kuidas saab sellele mingi asja taha haakida. Kus need teised tüübid läksid? Kas ma nüüd olen pime jälle? Täitsa veider. Traktori saab taha haakida ja... Traktorile saab taha haakida selle... Noh... Aa, jaa, selle kuulipilduri. Jah. Go, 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 affirmative. Cool. Ma lihtsalt teidan pikali ja vaatan, mis te teete. Üritame niimoodi. Üritame eksisteerida. Mul need madala tekstuuriga kuuse okkad väga meeldivad. Mulle meeldivad kõik tekstuurid Battlefieldi. See, kuidas tema vasak käsi on väga ebamääraselt. Seal möllab tuli. Seal möllab tuli! 4, 3, 2... Te olete ringis... Jah, me oleme täpselt... Mina ja roheline oleme ringis sees. See punane seal ei ole veel. Ringis sees, sinine ma ka ei tea, kui hästi ringis sees on. Nüüd ta on. See on see kommentari. Ma ei tea, kas ta nagu tuleb veel enne sisse. Op. Jah, viimasel hetkel. Tuli tuppa ära. See oli kuidagi lähedal kõlav. Kas see oli mingi mürsk? See tundus midagi mortelaadset, jah. Ma tundun ise endale väga... väga veider. Natuke küll. Füüsiliselt vägagi tehtav. Jah. Türi paide vilja. Oi, plin. Oi, see oli hea. no, pilt läheb kohe punasemaks. See on jõhkralt. See on jõhkralt suke. Ma räägin, kui sa oled seal sees. See alguses ei tee nagu tegelikult nii palju haiget. Aga nagu sa tunned, et oi pläed. Kohe tuleb surm. Siis ma praegu nagu visuaalselt näed, kuidas sul nagu asi muutub nagu ahjuks. Õhk muutub kuumaks, hakkab lainetama su ümber. 16 elus. Sain mingi asja ka. Selle eest, et sa oled elus. Mingi riboni, jah. Aga... nagu mäng tänast nüüd sellest, et sa oled olemas. Ma ei saa aru, kas seal on... see on vist kuuse ots. Ja heakene küll, ma ei vaadanudki, pole tähtis. Ega siin väga nagu soodne seis ei ole meie jaoks, ma ütleks selle peale. No enamus, ma arvan, et kes on juba siin kandis, on selles majas. Või seal künka peal. Jah. Maja küngas, jah, värava taga ka võibolla. See osa on suhteliselt suke risky business, mis meil siin on. Kaart on üpriski, oi, väga hea, nüüd, oi Jeesus, nüüd me läheme segadusse. Sihuke ja kõik, okei, teeme siis seda. Oi Jeesus, väikene, oppa! Oot, siin fall damage on ka, jah? Jaa. Ma olen... Oi! Surunud selle pärast. Ei annudki. Jeesus. See oli spooky. See oli veits spooky. See oli kõige pinksam asi. See oli kõige pinksam selle matši juures, jah. Ja see samast ei jõuata praegu mingile teisele või kolmandale kohale ja nagu... That's Battle Royale in a nutshell. Teammates bleeding out. Fuck. Teie välja või? Tulete kõik väljas. Oh. Ma üritan siit künka pealt üles saada. Loodetavasti ma jõuan sisse. Ära jää nüüd kinni. Oi Jeesus, see on nüüd kõige pingelisem osa hoopis. Korras. Jeesus. Okei. Fuck. Keegi turistab. Fuck. Kus? Okei, sa oled seal. Väga hea. Nii, tema... mingi snaiper on kuskil just. Kuskil on mingi snaiper, jah. Seal künke peal on tõenäoliselt asju. Oh fuck. Teid on 3, 4. Noh. I like those odds. Nii. Oh shit. What fuck. Kus kohast? Läbi põleva seina või? Ei, ülevalt ikkagi. Nõlva pealt, jah. Kus... kurat, see sihtimine selles downstate'is on väga halb. See peabki olema, sa oled ju haavatud, sa oled olemas. Võt. Oota. Fuck! Püsi! Sihi, tule nüüd sealt välja. Tule palun sealt välja. Ma tahan sulle ühe matsu pihta saada. Oi! Opa! Keegi sai talle pihta. See on päris tore, kui inimene sureb, siis asjad lendab lihtsalt laiali. Oi! Kas keegi veel tulistab mind? Ei, see oli kuskil teemalt üritati pihta saab. Sealt eest vist tuli, jah? Jaa. Jah, praegu paistis ka pinnivad seal taga. Aga teiseks jäime. Kuule, see on parem tulemus, kui see eelmine parem tulemus. See oli, jaa, tõesti on küll, jah. See vastab tõele. Järgmine video siis esimene. Või noh, järgmine tulemas saab esimene olla. Esimene soolos kindlasti, jah. Samas see oli minu arust klassikaline Battle Royale match. Ei no seda kindlasti, ma ei ütlegi, et ta on nagu halb, ma lihtsalt ütlen, et no selles mõttes, kui sul on Battlefield 5 juba olemas, siis kindlasti tasub seda mängida. Kui sul ei ole Battlefield 5 olemas, siis ma ei ütleks, et see on põhjus, et Battlefield 5 osta. Vähemalt ainuüksi. Noh, jah, juba käivad kulujutud, et see mäng hakkab mingil hetkel olema ka free to play nagu Apex, nii et võibolla tasub ära oodata lihtsalt. Jah, Touchwiresel on väga äge kasutajapilt. Ma vaatan, jah. Aga jah, selline on Firestorm, mis on... see õigustab oma nime. Johnny Cash Ring of Fire. Siia nüüd taustaks ja kohtume juba järgmises videos. Tšau! The ring of fire.